الله الرحمن الرحيم. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. Sura Bakarar 57 de 58. Yar age 56 nombor, 55 nomboror ayetor mazé uá. Ze manúic ókkolor uore perecani aile, musibot aile, ítara Allar yadgiri goittó. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Añára bekkún Allar, Alla íbar torof añára bekkúnottú za foribó en hoitó. Ar ولنبلونكم, añí tuáñrare hámaha forikká gorí saiyum, emtán gorí saiyum. Dhor bói diyóre, uáicca rakiyóre, mari félaiyóre, ene kahár sali ani diyóre, kétir gula gala mehénnot gorí baade yó, lagai baade yó foida noóibo. Ín beggín añí Allar emtán. Tóile kéti lagaiyé, dán lagaiyé, dán nofá, gula nodóre, nomás duwá yó foré, Alla Alla yó goré. Tar baujud yó edún perecani musibot ká? En hoóiyore honó Allattún oinno mikká firi zoór goi né yían saibólla Allaye. Ín beggínor mazé sobór goródde óile ín Allar torfóttu en hoóiyore. Yóttor mazé Allah Rosúl sallallahu alaihi wasallamore e hotár hókum diyé dé, وبشر الصابرين, sobór goróiya ólore kúcir hotá, kúckhobori fúnai do. Añí Allah sobór goróiya ólor sáñte así. Akérotor mazé tarár alok cán, alok ijjot óibo. Ar hodún manúic hás gorí jonge Bodorot mazé kessú sahabaye keram ól zettót cóhid óiye, mucríkin óle, Yuhúdi óle kessú hotábattára thanathani der. Cún cún ítara foran di goi dé eçé, kiyé faiyé dé bazi maramari. En ten hodún. Atéjja fatéjja hotá ariya. Toi kiyólla hánnak moilló dé? Hálake Allar rastar mazé cóhid óiye dé ítara mora no, ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات. Allar rastar mazé jihad goríyoré cóhid óiye dé ítarare tuáñra murda buli nohoiyó, moijjé buli nohoiyó. Ki hoitó hoór? بل أحياء, bolke ítara zinda. Ítarar alok ijjot ehón óite jonnotot mazé tarár sáte bicí bála bortau gorá zar. Ítara bicí nazo nemotor mazé asé, ítarare murda nohoibólla hoór. Bolke tará óilde asóli zindegi ola. ولكن لا تشعرون, tuáñrattú e ahól nái dé, tuáñra ín buzí nofaródde hotá. Accá, ebar eçé zedún sifót yar agor súra ínor mazé boyan óiye, ayat ínor mazé boyan óiye, kahár sali aile sobór gorá, musibot aile sobór gorá, ei Allar rastar mazé jihad goríyoré foran gilé goi, mori gilé goi, yíanoré murda óiye buli, mori giyé buli nobuzá. Ar فاذكروني أذكركم, añí Allaré yad goró, añí tuáñrare yad goijjúm. Ín bekkín zodi mani faijjé dé óile manúic ínor ekkán yíantu kúcir hotá loiyóre ayat ibá Allah boyan gorér. أولئك عليهم صلوات من ربهم, manúic ínor uore Allar meherbani. ورحمة, ar Allar rahmot. وأولئك هم المهتدون. Ar manúic ún hedayot faiya manúic. Ítara hedayot faiyé dé tálla, tarár sáte Allar rahámot meherbani óiye dé tálla. Hedayotor dhoil doulot, Allar meherbanir dhoil kimoti doulot, ene Allar rahámotor dhoil doulot tará faiyé dé tálla ítara Jihad goríyoré mori zargói dé ítararé muruda nobuzér, ítara Allar hañsé zinda, yían buzí farer. Ar mosibot ailé yó sobor gorí farer. Allaré yad gorér, taáke Allaye yó taráre yad goré fán. Iín bekkín e hotár zoriya ói faijjé diya. Tará hédayot ola manúic dé étolla. Ibá óilde 147 nomboror ayat. 148 nomboror ayatoré buzíballa kessú hotá buzá foredde. Háji sáb, tará hój goittó zadé éçe hójor rukúnor bútore Sáfa Moruwar faárot mazé duñra ekkán asé. Sáfa edde Moruwa bibi Hájaraye beta Ismail alaihissalamoré rakí fanir talacor mazé duñijjíl dé ekkán, duñijjíl dé e faárottú o faárot, e faárottú e faárot. Íinor alok kissá apna zagar mazé asé. Toi taáke honó musáfer, honó rastaola, kafelaola áñçi zanné, taáke ítarattú faní mile fán. E Sáfa Moruwa dunú faárot mazé cokkor laga duñra ziyán asé, yían Allaye hójor rukún banai diyé dé. Toi e Sáfa Moruwat mazé Islam aibar age eriya manúic musolman óibar age Sáfar faárot adde Moruwar faáror uore duwá but rakíto. Sáfar faáror uore uggúa but Asaf buli hoi rakíto. Cokkor lagaitó dé, éçe duñritó dé thaimot uá, íin tó Yuhúdi óite, Isai óite, zedún boddin accíl íin bekkúnolla yó zaga íin muhtarom, ijjotola, mukaddas, muazzam. Ítara yó ebadot goittó dé, dada hánaye Kabat mazé. Nizor nizor torika alok accíl dé eriya, tará cirik goittó. Islam aái baade musolman ókkole hás Allar gór, Allar ebadotolla yían, eçé ar honó cirik nái yían hoiyé dé eriya. Yían amonor zaga, cántir zaga. Baforé haçi félaiyé dé manúic uddúa zudi éçe góli libar kessú nogoittó. Zeton éçe asé, hududor mazé asé. Endilla ijjotola zaga. Tóile ítara e thaimot uddúa ebadot goittó, musolman óibar age eriya. Sáfar faáror uore Asaf namor but uggúa rakíto, tará éçe cokkor lagaitó dé thaimot íbaré súñito, dóitto, borhotolla. Afsar Kuran sobok foribéc gúm zai zagói. Tar hálot endilla. Toi Moruwar faárot mazé uggúa but rakíto, íbar nam alok accíl, Naela buli hoitó but íbaré. E Sáfar Moruwar faár duñri baiccót Asaf adde Naelaré ítara súñito uá. Ehón musolman ói baade zottót hój gorér, Allar ebadot yían zottót gorér, Sáfa Moruwa duñri baiccót mazé ítarar dilot mazé ekkán dhoót aiyér, hodé añára age eçé but rakíyeré faár iínor uore butoré súñitam. Toi yá honó hój uddúa borbad zaibó ní? Yían gorí nofaribó, guná óibo falla. Ehón hoi tarár dilor mazé dhoót aigiyói, cubá aigiyói goi. Tóile etúnor mazé Allah ayat ibá nazel goijjé. Ar uggúa riwayotot endilla aiyér ke Modinat mazé, Modinar ansari ól faáror uore Monat hoiyóre uggúa but rakíto, but íbaré fuza goittó ítara. Tóile eçé hój gorí baiccót faáror uore uçíle gom noóibo falla, añára keén federa ham, kucúndor ham goittám de ebá diya. Hój gorí baiccót abbar faáror uore uçíle ebadot iín uddúa betal ói zaibói falla. Eén hoi tarár dilor mazé hodún cubá aiyér. Sáfa Moruwar faár iínoré cokkor laga duñra. Yían tó hójor rukúnor bútor. Éçe noduñrilé zobá goríyoré jurmana ada gorá foré. Tóile íinor mutalleka yar baadottún incállah hoó zaibó. Sáfa Moruwar faár noduñrilé ki óibo de ocubida, keéngora foribó de háji íbattú. Accá. Tóile ehón ayat íba nazel ór, ítarattú zettót Sáfa Moruwar faár duñrité Allar hókum hójor rukún yían fura goitté dilor mazé dhoót aiyér, cubá aiyér, zar booré kuñíre háiye dhéñi dhéile dhora hoddúa, kuñír loi dhéñi loi eré dhoilla. Kuñír hoddé mogormac hoddé íba eriya. Dhéñi loi ín loi dhoilla. Te étalla kuñíre zar baforé háiye, ítattú dhéñi dhékile dhor lage, dhéñi ibá honó kuñír néng hoi. Te ítara age faáror uore uore but ókkol rakíto de hísabe, yá hójor thaimor mazé Sáfa Moruwar faár uggúa duñra forer hoór. Tóile iín honó añára age but fúza goittám dé obosta ói zaiboi ní? Eén hoói taráttu ibár dheñe uín kuñír accíl. Dheñe sino né tuáñra? Ji. Eé. Dánore soil bana, soilore guri bana, ji, haijjare haijja bana, moris dhufe, ólod dhufe, bout kessú jinis eçe dhufe. Ne, iín agor zobanar orijinal Allar kuduroti teknoloji accíl dé. Kitab foriyóre gorá no foré iín. Toi hér. Te etún Allah ayat ibá nazil goijjé dé, "إن الصفا والمروة من شعائر الله." Safa Morwa hoddé, Safa edde Morwar mazé tuáñra uçíte, duñrite, ziín báfor rukún fura goitté, iín Allar nicániyator bútore ódde. "فمن حج البيت أو اعتمر", ze Baitullar hój goijjé otóba umra goijjé, "فلا جناح عليه", honó ocubida nái íbar uore, "أن يطوف بهما", Safa Morwar faár dunúar uore towaf gorá. Towaf goillé ocubida noóibo, tuáñra iín no báfiyo. Tóile ehón yiántu ekkán sowal forer, hoddé Safa Morwar faár no duñrilé ocubida noóibo eén hoddé ri. Giya Safa Morwar faár duñrilé ocubida noóibo. Yíanor maáni no duñriléo faribó, duñrilé ocubida noóibo dé. Eén ekkán hotá no óiye né. Tóile hotá yiánor sorsa ayat nazil ói baade sáhaba keramor mazé soler. Óde eén óile no goillé ocubida noóibo. Mane goillé ocubida noóibo mani no goillé ocubida noóibo, e mani noór né. Te Hozorot Aisha rodiyallahu taala anha afqahun nisa. Hozorot Aisha rodiyallahu taala anha boro mufti muhaddes accíl. Sobse beci hádis rewayet goijjé Aisha rodiyallahu taala anha. Nizor baf Siddik Akbor rodiyallahu taala anhuttú elóm cíkké. Bafe zare foráiye íba elómor beci fakka noóibo né? Tóile sáhaba keram ókkole honó mosola no buzíle Hozorot Aisha rodiyallahu taala anhattú fusár goittó. Tóile e hotá yián har hanot foóñiccé? Aishar hanot foóñiccé. Te etún amma Hozorot Aisha rodiyallahu taala anha hoddé, óde no duñrileyó, Safa Morwar faárot no duñrileyó ocubida noóibo, yían óito buli Allah eén hoitó, "ألا يطوف بهما", eén hoitó. Yíat eén no hoó, "أن يطوف بهما" eén hoiyé. Tuáñra uán keéngorí buzíba? Éçe towaf no goillé ocubida noóibo. Yían keéngorí tuáñra buzí loiba? Towaf goillé ocubida noóibo, Allah eén hoiyé toó. Ocubida noóibo mani tuáñra ze but fúza goittá dé íinoré kiyas gorí honó éilla ói zaiboi ní? Éndilla tháro dua éilla hargís noóibo. Allar hoóar moksód yían, "أن يطوف بهما" mani. Zodi no goilleyó ocubida nái, yían ottót buzí faittá zodi ayatot "ألا يطوف بهما" eén óito buli. Tóile yíantu hotáganoré hone keliyar gorí diyé? Hozorot Aisha. Hozorot Aisha rodiyallahu taala anha.